bersama-sama menyerahkan Bapak ini kepada Tuhan. Dan biarlah Tuhan disenangkan lewat ibadah kita pada pagi hari ini. Dan saat ini kita angkat satu pujian kepada Tuhan. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi. Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya, ku percaya semua untuk kebaikanmu bila nanti, bila nanti telah tiba waktumu. Ku percaya kuasa-Mu memulihkan. Kembali kita angkat pujian ini, bila Kau izinkan. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya, ku percaya semua untuk kebaikanmu bila nanti, bila nanti telah tiba waktumu. Ku percaya kuasa-Mu memulihkan. Katakan, waktu Tuhan, waktu Tuhan pasti yang terbaik. Walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, lewati cobaan. Ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang lebih sungguh lagi waktu Tuhan. Oleh Bapa menendangi lagu, biarlah mereka segera terhibur, boleh kuat di dalam Engkau, dan tetap mengiring Engkau, Yesus, yang menjadi Raja bagi kehidupan mereka. Dan kami akan memulai ibadah kami ini, Bapa. Biarlah kuasa-Mu, Tuhan, yang bekerja di tempat ini mengurapi kami sekalian. Terpujilah Bapa, di dalam nama Yesus Kristus kami sudah bersyukur dan berdoa. Haleluya. Amin. Jika aku berbeban berat, ku datang kepada Yesus. Dia lepaskan ku. Dia lepaskan ku. Dan bebaskan ku. Dan bebaskan ku. Sejahtera, sejahtera dalam hatiku. Tuhan, kalau saya melihat begitu terbukanya hati seluruh keluarga untuk kita boleh bersama melakukan ibadah, tepatnya hari ini hari Minggu. Dan hari Sabtu Bapak ini berpulang, Jumat yang Jumat jam 3, dan hari ini melewati hari Minggu, dan ini minggu terakhir untuk kita boleh bersama beribadah bersama dengan Bapak Manullang. Kalau sebelum-sebelumnya Bapak ini beribadah ke Bait Allah, ke gereja, namun saat ini oleh karena Tuhan sudah panggil beliau dan kita mau bersama-sama untuk boleh beribadah, dan ini menjadi satu kekuatan. Nahum pasal 1 ayat yang ke-7. Mic-nya dipegang sama Pak Sihombing ya. Ada satu mic. Dia adalah tempat pengungsian pada waktu kesusahan. Ia mengenal orang-orang yang berlindung kepada-Nya. Amin. Tuhan itu baik, Ia adalah tempat pengungsian bagi, Dia adalah tempat pengungsian pada waktu kesusahan. Saudara, kata mengungsi ini, teringatlah kita ya, bahwa kalau ada bencana, ya, pemerintah langsung mengevakuasi setiap orang yang terkena bencana. Mungkin itu bencana gempa bumi, banjir, ya. Bahkan mungkin ada satu kebakaran yang memang menghabisi ratusan rumah, ada itu. Pemerintah langsung mengambil tindakan, perhatian kepada masyarakat, ya, untuk mengevakuasi mereka ke tempat yang aman dan dipersiapkanlah kepada mereka kebutuhan mereka sehari-hari, mungkin makan, minum, obat-obat, dan lain sebagainya. Iya. Bahkan mungkin pakaian-pakaian, sampai apa yang mereka butuhkan, dan mereka mungkin di sana tinggal beberapa lama adanya, ya. Seperti Sinabung pernah kita dengar, ya, Sinabung, beberapa lama masyarakat yang ada di Tanah Karo itu di tempat pengungsian. Songon na roham di banua tonga on, songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Kasih karunia Allah Bapa, kasihnya Tuhan Yesus Kristus, serta persekutuan yang daripada Roh Kudus, itulah yang menyertai kita hari ini, besok, hingga kekal selama-lamanya. Sama yang percaya katakan, amin. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Lan pe ditahi jolma rohana do na saut. Nang puji-puji ale Tuhan. Dipasahat rohanami di apala dipangkilala hami do ale Tuhan, denggan ni basa. Di na mangudut parngoluonna, boi hami marhahipason di apala. Alai ale Tuhan, na marningot ma hami di tingki na ro pangunjunan, na ro parhusip, nang tu na masam di tonga-tonga ni keluarga nami. Tama do hami tongtong ale Tuhan, mangulahon Tuhan. Tama do hami mangido gogo tu adopanmu ale Tuhan. Pargogoi hami. Pargogoi ina na mangkabaloi. Pargogoi nang angka dakdanak na pinargogoi, dohot keluarga. Asa margogo nasida na laho mangadopi sitaonon na ro tu tonga-tonga nasida. Ale Tuhan nami na di tingki, naeng pasahathon hata parsirangan ma hami. Parsirangan i na mangoli dohot na mate. Alani i ale Tuhan, tiroi hami. Ajar-ajari hami. Asa marhite hata na pinasahat nami, boi na gabe apul-apul na sumurung i di tonga-tonga ni hami, lumobi di tonga-tonga ni ina, keluarga, songon i nami. Acara ni on ale Tuhan, dipasahat hami tu tangan na boi pasu-pasu. Di na mamungka manongai sahat tu manguja, tongtong ramoti hami ale Tuhan. Jumolo sesa dosa nami ale Tuhan, asa tama hami di adopan. Di bagasan goar Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Jangan lupa. Ndang boi be ahu dibaen ho, Pak. Jalan ma jo, Pak. Laho tinggal ma jo hami. Pak. Aku juga maafkan Bapak. Apa permintaan Bapak itu, Mak? Nggak masuk akal. Nggak masuk akal itu, Mak. Kasih anak. Kasih anak apa diminta bapakmu itu. Lima denggan. Asa dipasahat anakta i jo manang na songon dia sidohonon. Bilang selamat jalan aja sama Bapak kalau nggak bisa ngomong lagi. Selamat jalan aja, Pak. Selamat jalan. Nggak sampai lagi saya pulang. Maaf kalau salah. Maaf, Pak. Kasih apa ini? Dion, Dion. Bilang selamat jalan sama Bapak. Ayo. Selamat jalan, Bapak. Udah, udah. Kamu selamat jalan ke Bapak. Silakan jalan, Bapak. Gitu aja. Sudah disiap? Udah? Udah, kasih ke mama. Dison Bapak Joshua. Dagingmu do na mangke. Sahalak tondim marbinege do. Sidohononku tu ho Bapak Joshua. On nama terakhir. On nama terakhir ahu mandok hata tu ho. On nama terakhir. Ala loja be hami mangurus-urus on, nga puas be hami. Bekerja sama do ahu. Gellengta ni on na dua on terutama. Na laho mangurus-urus on na 3 bulan on. Mahat be hami. Kurang lebih 4 bulan. Don mau tak bisa lagi ngapa-ngapain. Jadi hami silih berganti do memperhatihon ho Bapak Joshua, ndang na biasa kan. Las songgop sahit on, hudokkon do tu ho. Berdoalah. Kalau ada mujizat itu samamu ada itu. Mujizat nggak pernah nggak ada sampai sekarang ada mujizat. Tergantung imanmu. Tapi kalau memang Tuhan udah berkehendak, kau siap. Kau siap, Bapak Joshua. Pahat tu rasa honiku. Tiap hari husungkun do pasahat diringku tu Ho. Pos do rohangku. Di paborhatmon. Kurang lebih 4 bulan ho do ndang dilojai ho hami. Nggak pernah kami merasa susah untuk tidur, susah istirahat. Hami tenang do istirahat di bengko. Tenang do hami, tenang do hami mangulahon siulaon nami. Terkendala hami sai adong singoton nami. Di parlam na terakhir on do. Satu malam satu hari ma pabereng-berengon nami ho hansitan. Pos do rohangku tu Tuhan i, parsidohot do di siamun i. Jerusalem yang baru tempatmu, Bapak Joshua. Di situ hami disi do maringanan, Bapak Joshua. Ndang repetku be ahu mulak sian ho be. Ndang adong perbedaanku do molo di rumah tangga. Holan na i kode i do ahu repet i on. Sidohonon ma ahu na remeng. Sidohonon jolma i do ahu na remeng, holan na di parkode-kode ni on. Diboto do ahu tu di kode i do na laho hundul. Ndang diboto do ahu tu. Sidohonon jolma do ahu na garang. Ndang parduli si Bapak Joshua, ndang hususahi jolma i. Asa denggan do rumah tangganta saleleng on. Alai on do partobatmu na sian parkode-kode i, Bapak Joshua. Di na marsahit on do partobatmu, Bapak Joshua. Ndang adong niba kesempatan tu ho, Bapak Joshua. Na rap hita magodang-godang kota dan aku. Ndang adong kesempatan dengan Tuhan. Mulus do roham maninggalhon ahu manang na dohot. Tinggal ma ate tata na ho di tompok-tompok. Dohot na isi taon ho, Bapak Joshua. Dohot na isi taon ho. Halo Jaya. Halo Jaya, Bapak Joshua. Halo Jaya, Bapak Joshua. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di ho. Godang dosaku tu ho. Ampuni ma da. Dosa pe godang do ahu. Godang. Ampuni ma, diampuni Tuhan ma i. Jadi do kata terakhir sian ahu. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Yang anak tanah, tolu on, borunta na sasada on. Mohon maaf. Bapak Joshua, itokku na burju. On nama hata sidohononku parpudi tu ho, ibotongku Bapak Joshua. Itu siap udan. Bapak Joshua, ito. Ndang tega mamereng-mereng iboto songon i. Telepon. Ndang tega hita mamereng-mereng. Isungkun na burju. So adong sibegehon hata na risi sian ho ito. Manang boha pe murukku tu ibotongkon, senyum do mangalusi ahu ito. Ibotongku pe Joshua. On nama hape terakhir berengonku itongku. Ito, saleleng on holan muruk hape ahu ito, holan beroaku do tu asa sehat ho ito da. Alai ito, di bulan na salpu i pe pajumpa do hita ito, ro do ahu ito mangiaki ho di pasahitonmi. Hape pas sabulan ito, ro kabar. Ito, nang lak renge dilala ho ito. Video call do hita terakhir, ibotongku, i do pala na sandok so apa ingot-ingot ahu. Ni buni do ahu ito, ningku tu ho ito, pamereng ninang tahan ahu diri. Iga do ro suarangki ito, ibereng ho. Songon na mangelek simalolongmi tu ahu, ibotongku. I do na tarbereng-bereng ahu ito. Marabur i na ibereng. Mangangguhi ahu ito. Mangangguhi ahu ito. Tongkin nai tortos nama ito. I do ito. Holan ahu terakhir itongku. Holan hudokkon na i buni ito. Bereng. Songon na mangelek ito. Unang gabe mangandung. Ito. Unang gabe mangandung so. I do ito. Minta maaf ma ito saleleng on ito, hatangku na di situ do ito. Maaf ma ito da. Di bulan na salpu i pe nga minta maaf ahu ito, dimaafhon ho di ahu pe ito, manang aha pe kesalahanmu tu ahu, humaafhon do ito. Tulus ma pardalananmu ito. Joshua, horas ma hami tinadingkonmu. Tu joloan ni ari on angka naung saur matua ma sipaborhaton nami ito, sai ma songon ho ito sipaborhaton ni keluarganta ito tu na basa. Tuur ma pardalananmu mandapothon Tuhanta ito da. Sehat ma hami sude, tinadingkonmu siganjang umur sude angka paramanghon dohot maengkon ito. Selamat jalan ma. So boto itongku marhata-hata. Holan i do na boi huboto ito. Ndang malo ahu ito mandokkon angka sidohononku ito. Lebih ke tindakan do anggo ahu itongku. Alai tung pe songon i ito, molo hubereng do angka paramanku sude, bangga hian do ahu itongku. Ndang dia-dia sude on. Siburju-burju do sian paramanku sude ito. Na pos ma roham itongku. Kamu udah menang melawan sakitmu. Bukan kekalahan, tapi kemenangan. I do itongku, na monang be ho. Surgo hangoluan nama tempatmu itongku. Pos roham angka tu paramanghon, jolma na hasea do haduan on. Da itongku, sai dilehon Tuhan ma kesehatan sude di hami na tininggalhonmu, tarlumobi tu edangkon, asa boi mangurus-urus angka sude paramanghon dohot anggingkon. Pos roham ito, jolma na hasea do haduan sude on. Jadi ito, selamat jalan ma di ho itongku na burju, sian podan nami. Selamat tinggal ma di hami da itongku. Saonari anggi nunga dialap Tuhan i ho. Sai anggiat ma ho anggi dijalo di tangan siamunna i. Holan ho ma sipaborhaton nami anggi na mate mangkam. Sai na matua ma dipatua da anggi da. Joloan ni joloan ma ho, pudian ni pudian ma hami. Selamat jalan ma di ho anggi. Selamat tinggal ma di hami. Anggi, Pak Joshua. Longgar rohangku alai tamba gonjongna. Hupikir do anggi, rap hita paborhathon rohangku. Tingkina. Tapi Gabe ho do parjolo paborhaton nami, anggi. Omakta pe so boi berengonna ho. Anggi, mangelek-elek ma ahu tu tondim. Anggo tu badanmu nunga sae be panghataion. Tu tondim nama, ampuni sude angka kesalahanku na toho selama di ngolu. Ahu pe huampuni ma sude angka kesalahanmu, ampara. Ndang boi tarpaboa sude na poso di pikiranku, anggi. Ndang na biasa hami di ho. Usaha selalu do hona baen, alai nunga i be panjaloanmu. On pe anggi, horas ma hami di pudianmu, jolo ni jolo ma ho. Selamat jalan ma di ho, anggi. Selamat tinggal ma di hami. Botima. Bapak Joshua. Marsakti do sude na mangkaholongi ho. Ndang na biasa dison. Naung songon i do pangarahon ni Tuhan. Borhat ma ho, ampara, tumophon tu Tuhanmu. Tinggal ma hami di hasiangan on manguduti ngolungolu angka na hansit. Sipul ma godang angka inanta on, angka borunta on, di bulan on, anak na malum, anak na bisuk. Margogo nasida. Di hasiangan on margulung-gulung. Anggi, Amang Joshua. Molo hupikir-pikiri do sipata, lungun ma dipasahitonmu sian pomparan ni ompunta Ompu Paongan. Ndang huboto manang na pinita ahu, paboa ho ma dipaborhat pinomparan ni ompunta Ompu Paongan. Sahit songon sahitmu. Jadi mangido ma hami tu Tuhanta, lumobi ma di bagasan tingki on, sai ma sipaborhaton ni hami na tininggalhonmu sahit, lumobi ma songon parsahitonmuna on. Sai anggiat ma tongtong di ari na mangihut on, sai angka na saur matua ma sipaborhaton nami, angka na muli bulung di ari na mangihut on. Sipaborhaton nami tu joloan on, tingki on, ba di jolo ni jolo ma ho, horas ma hami na tinadingkonmu. Mauliate ma. Memang ndang keluargamuna ahu secara kekeluargaan na kandung. Alai nga pala huanggap hian uda na mangamai ahu bapakku. Jala nga ianggap uda on ahu pala boruna hian. Sai burju hian uda on tu ahu. Anggi tahe. Molo ro hami tu son ndang hea ipasombu uda on angka pahompuna i, angka gellengki songon i mulak. Sai adong do itirtirhon uda on tu gellengki. Amang, uda na rohangku. Martelepon do ina uda i, buat jo ma Paska, ubat ni uda ma songon on, ninna, taruhon hami. Naeng mangalean parsipir sabiji do ahu, gabe tu pahompuna i do itirtirhon angka hana i. Amang, burju ni udangkon na rohangku. Apa gabe laho parjolo maninggalhon hami uda. Mauliate ma di haburjuonmi di hami. Mauliate ma haburjuonmi di pahompumi uda na burju. Nga malum be tutu sahitmi. Nga malum be. Laho ma uda. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. O anggi, Bapak Joshua. Ndang adong ahu manang anggingku. Holan songon sahit i anggi tu pamatangmon. Hansit ni dilala anggingkon. Ninna rohangku do. Alai pos do rohangku di anggingkon, mak ni si Joshua on. Dilehon Tuhan do gogo na laho mangurus-urus ho anggi. Nang dohot di angka anakku si Joshua dohot si Mikael. Ndang na marbias mangida ho anggingku, Bapak Joshua. Naung i do suhatsuhat ni ngolum dibahen Tuhanta i. Sai anggiat ma dijalo Tuhanta i ho anggi di siamunna dohot di surgo hasonangan i. Sai dipasupasu Tuhan ma anggi ianakhonta on dohot borunta on, Bapak Joshua. Nunga madung be sahitmi anggi. Nunga maradian be ho anggingku di saluhutna ulaonmi. Jadi sidohononku tu ho anggi, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami saluhutna. Hata parsirangan. Nunga manghirimhon hami ho di ari on parpudi on. Sehat-sehat ma hami na tininggalhonmu. Sonang ma ho di ampuan ni Tuhanta i. Dilehon ho do angka silas ni roha di angka jolma na nitinggalhonmu. Molo sian na masa hinan on, ndang hea ho mangkatai. Alai di akhir ni ngolum on, dilehon ho angka silas ni roha, dipatuduhon ho holong ni roha angka tu keluarga, lumobi ma tu keluarga si Raja Oloan, angka boru, bere, sandok las rohangku mambege. Ndang huboto na songon ise nian pangalahom. Alai dibuka Tuhan i do roham. Asa sude marholong ni roha tu ho Bapak Joshua. Ai anggo mulai huparanggihon ho ndang pola hea mangkatai ho, parhohom-hohom do ho. Alai selama on ro angka na marholong ni roha dung monding ho anggi, las rohangku mambege pangalahom on. Ala dilehon Tuhan do tu ho hape waktu na jempek, isiamuron ho do na denggan tu keluarga ni sude na marholong ni roha tu ho anggi. Mauliate ma di ho anggi, didok Tuhan do gogo dohot roha na tingkos di ho di ari ni ngolum on. Sahat do ho tu ampuan ni Tuhan i, sahat tu na marulaon na badia ho. I do sude naung gogo, i do na las ni roha. Dibuka i roha ni Tuhan i, Tuhan i roham. Na pasahathon dirim panesaon ni dosa. Lumobi be ma tu keluargam, tu anggingkon. Ditinggalhon anggingta on manang nangka songon hamu nangka pariboto. Sehat ma hita keluarganta, dao-dao ma angka na songon on na mate mangkar sude keluarganta. Boti ma hata sian ahu songon anggingku Joshua. Ahu anggi kakakmu. Saleleng on anggi, nangkin hami mangutilik ho. Memang ala ni bosan di pingkiranku do anggi. Mungkin tu anggingku Joshua. Unang masisaritaan hita anggi. Bosan do anggingku. Nang terdokna. Mangadopi ata-ata na masijoloan na masijoloan. Asa salpuhon ma hita anggi. Tu ho anakku hasian. Dung sahat ho tu sialanggu on, tardapot ho do jabunta. Paboahon ho anak-anakku jala mansai tabo do tu sipareon pangkataionmu. Sandok dos do didokkon ho tu ahu, amang tuan. Jadi martaringot hita di angka si Raja Oloan na adong dison. Jadi dos rohanta tapungka ma i, memang adong hian alai gabe so alai tatai ma muse amang tuan, ninmu. Dai, na ningku. Jadi hira na mangolu do tong bapatuam. Ala pintor ro ho muse laho manguduti. Ima si Raja Oloan i. Jadi gabe tapasonang rohangku. Manang aha tutu na adong na masa di angka dongan tubu, boru, bere, ibebere, pintor sigok do ho. Jadi mansai las situtu rohangku. Jadi dison anak hasian, di bagasan parsahitonmi, gabe songon na tartokon ahu. Molo sai songon on, hira na songon dope nian na boi malum na rohangku. Alai sai huboan hami do di tangiang. Asa nunga arisan hami, sai diboan hami do di tangiang asa patutu ni mujizat. Alai roha ni jolma do i, anggo Tuhanta i. Ba, holong do rohana di ho, unang maleleng huha roha ho di hasiangan on. Jahowa Debata. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Disi ompunta nang pe ho holsoan. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan do. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Rap ma hita mandok tangiang satopante. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Nomor 383. Ba Debata i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Amana di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu Amana di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Amana di surgo i. Tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Puji-pujian dohot mauliate ale Tuhan tongtong dipasahat rohanami tu adopanmu apala di bagasan tingki on. I ma naung dipangkilalahon hami asi dohot holong ni roham Tuhan. Umbahen boi hami Tuhan marpungu apala di bagasan ombas on. I ma naung dialapmu sada ama sian tonga-tonga ni bagas on ale Tuhan. Asa Ho ma tongtong Tuhan na manjongjongi acara demi acara, i ma na naeng siulahonnami taringot tu habatahonnami i ale Tuhan. Sahat tu na pataruhon i ma amanami tu inganan parsatongkinan i. Asa Ho ma tongtong ale Tuhan na mandongani, na mangiring-iring sahat tu na marujung ale Tuhan. Di na ro angka hula-hula, tulang, handa tolan, saluhutna ale Tuhan tu tonga ni bagas on ale Tuhan. I ma di na pasahat ulaon adat habatahon i ale Tuhan. Asa Tuhan ma tongtong na mangalehon gogo dohot bisuk na sian Ho i ale Tuhan. Asa mardalan ulaon on dohot denggan dohot di bagasan dame na sian Ho i ale Tuhan. Di ginjang ni saluhutna i ale Tuhan pangidoannami, jumolo urasi dosa pangalaosiannami maradophon jolma, tarlumobi ma maradophon Ho ale Tuhan. Antong mauliate ma di Ho ale Tuhan, pasahat hami ma partingkian on, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami. Mauliate ma di Ho. Amen. Toga Sinaga, boru, bere dohot ibebere. Sahali nai hugoarhon hami di hita pomparan ni Toga Sinaga, boru, bere dohot ibebere. Asa dison ma hita. Jadi, mauliate ma. Jadi, dison hami ro, lae, bere. Sian hami ma, nami mewakili tulangmu. Nampuna sakareta di jolo ni kantin, tolong jo digeser jo. Asa bebas jo annon parkantin. Ulos saput. Ima songon ulos parsirangan tu ho, lae. Nampuna sakareta. Nunga songon i ma jo roha pangalap ni Tuhan di ho. Songon on. Songon on ma haroro-nami apala di bagasan tingki on. Sai mangkorasi ma Sangalam. Sai jolo ni jolo ma ho, pudi ni pudi ma hami. Jadi pasupasu Tuhan hamu sude on angka berengkon dohot ibotongkon. Sai ditambai hata hahipason di ibotongkon. Asa boi haduan laho marmudumudu angka berengkon. Sai simbur magodang ma on angka berengkon dipasupasu Tuhanta. Songon on pe nuaeng haroro-nami pasahat ulos parsirangan tu ho. Sai ma holan ho na sisongon on. Sian angka na saur matua ma sipaborhatonta, sipaborhatononnami tu joloan ni ari on. Jadi ulos on pe hupasahat hami ma tu ho, lae, bere. Tarik kamu, tarik kamu. Lipat tamu, lipat tamu, lipat tamu. Halo. BK 3839, tolong digeser. Kereta BK 3839, ambil, Amang, ambil. Tolong digeser. Ambil, Amang, ambil. Ambil, ambil, ambil dari tulang itu. Jadi, Mak, gabe sahat Simanullang. Gabe, Tulang. Mauliate godang situtu do dipasahat rohanami tu hamuna. Ima di na manungkol-nungkoli keluarga ni laenami on. Ima ibotonami na manaon sitaonon na dokdok apala di bagasan tingki on. Mangido hami tu hamuna keluarga sude Simanullang na adong di songon i ma si Raja Oloan. Mangido hami, Amang, asa tongtong diroi hamu keluarga ni ibotongkon. Angka na tading maetek do dope angka berenami on ne. Jadi di hamuna ibotonami, ibotongku dison. Martangiang ho ito tu Tuhan i. Aha pe na masa na pinamasa ni Tuhanta tu ho, pos roham ito. Na boi sitaononmu do dibaen Tuhan i tu ho. Jala pos rohanami ito. Ingkon tuat do ho manaon sitaonon na pinamasa ni Tuhanta tu ho. Rajanami. Jadi martois manang na holi tu pake hami, jala tangkas do diboto hamu. Ndang sadia dope na boi angka pasahaton nami, pola dope paduang na masa. Ai dati do asa ungkuri nangkok. Ia songon huruf nangkining, molo pikir-pikiran do nian, nunga mago sada hukum. Nga baenon. Sabar ma hamu, tangiangkon hamu ma asa sipaboa na saur matua hami angka gellengmuna, songon i ma na tulang sidohononku tu hamu. Mauliate. Di roha. Dison ito na Joshua. Borat do rohangku, borat do langkangku mangalangka on langkangkon. Alai i ma ale ito pangatur ni Tuhan. Ro ma hami mambahen ujung na borat on tu ho ito. Nian sandok borat do itongku. Alai pos rohanta. Na boi do ho ampunan ni Tuhanta. Sai sapa ma antong tu hamu tu joloan on angka na songon on. Sai siganjang umur, sai sisaur matua ma ho dohot angka berengkon tu joloan on. Jadi songon i pe ito nangkiningan i, taba ma ho. Pasolhot dirim tu Tuhanta. Asa adong margogo ho laho parmudumudu berengkon. Memang sandok borat do ito sitaononmon. Borat situtu. Termasuk ma on apongku lulu ito. Apongku lulu ito. Ho nama ama. Ho ma nama ina. Memang kon kerja keras do ho. Jadi disi marpangidoan ahu tu itongku. Asa tongtong tarapul roham. Pasolhot diri, Tuhanta do saluhutna pangalualuanta. Jadi di atas ni ndang adong na so tarpatupa Debata ito. Molo nunga dipasolhot ho, tapasolhot dirinta lumobi ho tu Tuhanta. Tibu do tarapul ho. Jadi tung songon on pe nunga hupasahat hami ulos na dokdok on tu ho ito. Jalo ma ito tu yang pe on basi. Jadi dohonon nami pasongon pandok ni situatua. Bagot na madungdung ma inna tu pilopilo na jagar. Di pudian ni laengkon, saesae ma di hamu na lungun, sai ro ma na jagar. Lae on. Sebetulna molo sian pardagingonmuna ndang sanggup hamuna mandalani sude. Ala di haporseaonmuna do na martu Debata, boi hamuna sanggup mandalani sisongon on. Jadi pos do rohangku tu ito, na marhaporseaon tu Debata do hamuna haduan, boi hamuna marmudumudu bere on, sahat tu na magodang, sahat tu na saur matua hamuna haduan. Jadi unang be sai tangis hamuna ito. Ikhlashon hamuna ma ito. Ai on do rencana ni Tuhan na terbaik tasingot tu lae on. I ma hata sian ahu. Sian tulangmuna. Sian tulangmuna Sitorus. Jadi marudut ma muse tu paribanna. Di ho, anggi, Omak Joshua. Nunga ro saonari sitaonon na dokdok on tu ho. Sidohononnami i ma paribanmu sian Botumorang. Pajonok ma dirim tu Tuhan i, asa diramoti Tuhan i ho, asa dilehon di ho hahipason, asa dilehon di ho ganjang ni umur. Songon na nidok ni hulahulanta i do sidohononnami paribanmu. Bagot na madungdung ma tu pilopilo na jagar. Sae ma di sian na lungun, ro ma tu ho haduan na jagar. Jadi songon i ma di hita apala na marpariban, i ma sian pomparan ni natuatuanta on hupahalak, dos rohanta. Na rohangku sada ma sian hamu angka inanta parsundut bolonnami, basada ma sian hami amantana. Jadi santabi godang ma tutu apala di parpunguanta sadari on. Tama do hita mandok mauliate tu Amanta di pardenggan basa i. Nang pe hita di bagasan dok ni roha, boi hita tong di bagasan hahipason, i ma na padopadop bangke ni anggi niba i sian Bapak si Joshua. Songon hami anggi i, Omak Joshua, ndang pola godang be sidohononnami. Pas do songon pandok ni tulangta Sinaga nangkin. Tuhan memberikan ini, sitaonon on tu ho, na sanggup do ho manaon i jala mandalanhon i. Jala adong do hata ni natuatua na mandok, nang di buku i pe disurat do i. Godang do pasupasu tu ina na mabalu inna. Molo na i do bege anggi da, molo benget mambuathon habaluonna i. Jadi hami sian angka angkangmu anggingku, ho do siampudan. Alai boasa ma ingkon ho parjolo na songon on? Ya mungkin itulah kehendak Tuhan. Tu si Joshua, si Michael, si Jessica dohot si Sion. Terutama sama si Joshua ya, sama si Michael. Mama ini Pak Tua serahkan sama kalian. Kalian yang bikin mama ini nanti panjang umur, kalian yang bikin cepat menyusul Bapak. Pak Tua harapkan beri semangat. Kalau mama agak melamun, hibur mama ya. Kalau adikmu yang dua ini, ndang iboto do, apalagi si Sion. Ipingkirhon dope na modom bapak on. Ya, Munaro ya. Jessica, ikhlaskan keberangkatan bapak inang ya, boru ya. Partangismu ma nangkin boru, na hubege. Boi tangis dibaen ho sude nangkin angka na torop i. Pos roham, adong do manaruhon ho laho tu sikola. Da ito da. Jadi dison ma Joshua sian hita na marpariban, adong do dipaboa hami songon ganti ni ilu manetek. I ma di parmonding ni Bapak Joshua on anggi nami on. Otik so sadia pe on anggi, ba sai Amanta Debata ma na manambai pasupasuna tu ho tu joloan ni ari on. Songon i ma hata sian hita na marpariban, ba mauliate ma. Jadi marujung muse tu Pasimona. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Dolok dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison pargogoi ahu tongtong. Dohot tu ahu hutogu pe ho tu surgo i muse. Kaka dohot di keluarga saluhutna. Jongjong do hami dison, i ma sian punguan Parsibona manang Sipitu Ama na adong di Kecamatan Teluk Bengkulu dohot sekitarna. Na turut do hami berdukacita di parmonding ni abang on. Molo ahu, amang, mangalap bursi ringoringo ma. Jadi alani i, hudok tu kaka dohot tu angka keluarga saluhutna. Memang tutu tung mansai hansit do molo na mabalu. Apalagi ma tinggal maetek saluhutna angka adeadik niba. Hudokkon angka amang angka inang rohangku, di tingki marujung natuatua bapak dohot oma tung mansai hansit do. Alai holan on do. Tarsongon na nidok ni ende nangkiningan i do ka, patogu ma roham. Pasahat ma saluhutna tu Tuhan. Holan Tuhan i do ka na boi pangalualua. Tangan ni anggota ni Parsibona. Alani i ka, songon sitatute na tapatupa, rap mambahen do hita disi ka. Andung ma pasahaton nami tu kaka. Tung sadia pe i ka, balas ma roham manjalosa. Songon i ma hata na boi pasahat hami sian Parsibona, mauliate ma.